Ass wis 15. Isteqsiyen n Yuḥenna. Agellid Hiṛudus yerra Yeḥya ɣer lḥebs imi s-yeqqar: "Mačči d lḥeqq fell-ak ad tawiḍ tameṭṭut n gma-k, netta mazal-it yedder." Yiwen unelmad ittawi-yas-d lexbar ɣef Sidna Ɛisa. Amek? Qrib ɣer taddart n Naɛin, ataya wwin-d lmeyyet ad t-meṭlen. D mmi-s n yiwet n tadyalt, ala netta kan i tesɛa. Mi tt-iwala Sidna Ɛisa, tɣaḍ-it. Ikkes-as lekfen-nni, yenna-yas: "Ay aqcic, kker!" Aqcic-nni imiren ikker-d, ibedd-d ɣer yemma-s. Ruḥ, in-as ma d kečč i d win ara d-yasen, neɣ ilaq-aɣ ad nerǧu wayeḍ. A Sidi. A Sidi. Inna-yak Yeḥya Aɣeṭṭas, ma d kečč i d win akken ara d-yasen, neɣ ilaq-aɣ ad nerǧu wayeḍ? Ruḥet rret-as lexbar i Yeḥya. Iderɣalen ttwalin, iɛibanen teddun. D aseɛdi win ara yeṭṭfen di liman yis-i. D acu i lemdeɣ ɣef ugamma n Yasuɛ imi ẓriɣ iḥya-d lmeytin? Di tegnit iweɛṛen, ma yella ikcem-iyi ccek di Yasuɛ. D acu-ten isteqsiyen-iw?